Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur berkat taufik daripada Allah Azza wa Jalla, kita masih lagi dapat menambah atau menimba ilmu yang pada pagi ini kita akan bahas salah satu dari Al-Asma'ul Husna, yaitu nama Allah Al-Majid. Nama Allah Al-Majid maknanya Allah yang Maha Mulia. Tetapi Al-Majid mempunyai makna yang spesifik. Mempunyai kelebihan tersendiri sehingga nama ini juga disifati untuk Al-Quran. Al-Quranul Majid. Menunjukkan betapa hebatnya nama Allah Al-Majid. Kita lihat dulu dalilnya. Dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebut tentang namanya. Antara lain dalam surat Hud ayat 73. Begitu juga dalam surat Al-Buruj ayat 14 dan 15. Kita baca dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qalu ata'jabina min amrillah. Rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum ahlal bait. Innahu hamidum majid. Sila lihat kitab mengenal Allah melalui Al-Asma'ul Husna, muka surat yang ke-655. 655. Makna ayat. Para malaikat itu berkata, apakah kamu merasa heran tentang ketetapan Allah? Itu adalah rahmat Allah dan keberkatannya daripadanya dicurahkan atas kamu, hai ahlul bait. Sesungguhnya Allah Maha terpuji lagi Maha pemurah. Ayat ini menceritakan tentang kedatangan malaikat kepada Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, menyampaikan berita gembira bahwa isteri pertamanya Sarah, walaupun sudah lanjut usia, akan mendapat baby, akan mendapat anak. Siti Sarah agak heran. Aku akan dapat anak sedangkan aku sudah tua, sudah lansia, lanjut usia.
dan diisytiharkan mandul lagi. Ibrahim juga umurnya hampir mencecah 100 tahun. Lalu malaikat berkata, apakah engkau merasa heran terhadap urusan Allah, terhadap takdir Allah, terhadap ketetapan Allah yang engkau, walaupun sudah lanjut usia, akan dapat anak? Itu semua adalah rahmat daripada Allah dan keberkatannya untuk kamu ahlal bait. Ahlal bait di sini maknanya keluarga Ibrahim. Ahlul bait di sini maknanya keluarga Nabi Ibrahim. Bukan ahlul bait Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab jalan ceritanya tentang busyra atau berita gembira yang Ibrahim akan dianugerahkan oleh Allah anak yang kedua dari istrinya yang pertama. Anak pertama kan dari istrinya yang kedua, Hajar, yang bernama Ismail. Nah, ayat ini menyebut tentang akan kelahiran Ishak dari istrinya yang pertama. Tak sepatutnya engkau, wahai Sarah, merasa heran terhadap ketetapan Allah. Ini adalah rahmat Allah. Ini adalah keberkatan daripada Allah untuk kamu, ahlal bait, yakni keluarga Ibrahim. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sebut dua sifatnya, dua namanya. Innahu Hamidum Majid. Sesungguhnya Allah itu Maha terpuji lagi Maha mulia. Maha mulia boleh, Maha pemurah juga boleh. Okey. Ayat yang kedua. Wa huwal ghafurul wadud dzul arsyil majid. Dialah yang Maha Pengampun lagi Maha Pengasih, yang mempunyai arasy, lagi Maha Mulia. Allah memiliki arasy. Arasy makhluk Allah yang sangat mulia. Allah bersemayam di atasnya. Lalu arasy itu disifati oleh Allah dengan Al-Majid. Maknanya yang mulia. Allah Subhanahu wa taala bukan saja memiliki arasy, tapi Allah juga mempunyai nama Al-Majid, yang Maha Pemurah. Nama Allah Al-Majid disebut dalam Al-Quran hanya 2 kali. Hanya 2 kali saja. Nama Allah disebut dalam Al-Quran sebagaimana tertera di atas. Pertama dalam surat Hud ayat 73, yang kedua dalam surat Buruj ayat 14 dan 15. Nah, sekarang kita berpindah setelah kita yakin Allah Subhanahu wa taala memiliki nama yakni Al-Majid. Nah, sekarang kita berpindah apa makna Al-Majid. Pada umumnya kita umat Islam bila salat menyebut Al-Majid ini beberapa kali. Khasnya pada tasyahud akhir. Khasnya pada tahiyat akhir. Fil alamina innaka Hamidum Majid. Kadang-kadang kita baca sekali. Kalau itu menurut riwayat Imam Muslim, malah menurut riwayat tasyahud akhir riwayat Bukhari Muslim diulang sampai 2 kali. Yang kita biasa baca riwayat Imam Muslim.
at-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Kemudian dia ikuti dengan selawat setelah tasyahud. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Yes, itu sekali. Kalau riwayat Bukhari dan Muslim, selawatnya 2 kali menyebut Al-Majid. Yaitu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sampai 2 kali disebut menurut riwayat Bukhari dan Muslim. Ingat ya, selawat ada beberapa bentuk. Kita boleh lihat di dalam kitab Ustaz, yaitu pedoman salat. Kita tidak baca yang mana satu dibolehkan. Itu yang dipanggil dengan ta'addudus sunan. Yakni sunnah-sunnah Nabi yang berbilang-bilang. Sama dengan doa iftitah. Ada wajah tu wajhiyah. Ada yang diawali dengan Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya. Ada pula yang diawali dengan Allahu Akbar kabira. Mana-mana doa iftitah itu boleh kita baca. Dan jangan salah menyalahkan. Sebab dia termasuk ke dalam bab ta'addudus sunan. Sunnah-sunnah Nabi yang berbilang-bilang. Dan dalam hal ini, kita ingin fokus apa makna Al-Majid. Kita lihat dulu dari sudut bahasa. Hebatnya Al-Majid ini, menurut bahasa, Al-Majid ini termasuk ke dalam bentuk sirah mubalaghah untuk menyatakan bersangat-sangatan, untuk menyatakan sangat-sangat hebat, yaitu dalam timbangan fa'il, majid. Asal perkataan al-majid adalah al-majdu, dengan makna al-kasrah, banyak. Al-majdu juga dengan makna as-sa'ah, luas. Al-majdu juga mengandung makna bulughun nihayah, yaitu sampai ke penghujung. Sampai ke penghujung. Sebagaimana kita telah jelaskan semalam tentang makna tadabbur. Dubur itu maknanya sampai ke akhir, sampai ke bahagian belakang. Kita belajar tafsir. Kita baca dengan tajwid yang baik. Kita fahami tafsirannya. Kita amalkan untuk diri sendiri. Masih belum lagi penghujung. Kita perlu sampaikan pada orang lain. Itu dia. Kemuncak. Bila kesemua kewajiban kita terhadap Al-Quran kita laksanakan, pada penghujungnya adalah tadabbur, yaitu kita laksanakan kehendak Quran dalam kehidupan sehari-hari dan share dengan orang lain. Terutama terhadap kaum kerabat. Itu tadabbur. Bukan sekedar baca. Apalagi baca sampai tak faham. Baca sampai faham pun masih belum cukup. Awak mesti amalkan. Awak dah amalkan apa yang awak baca dan fahami, masih belum cukup. Hendaklah kamu sampaikan pada orang lain. Macam itulah lebih kurang makna Al-Majid.
bulughun nihayah, sampai ke penghujung. Hebatnya Allah itu sangat mutlak, tidak berakhir, itu maksudnya. Pemurahnya Allah, pengasihnya Allah, memberi terus menerus tanpa henti. Semua makna tersebut tidak menunjukkan suatu kecuali kesempurnaan belaka. Sempurna belaka. Itu makna Al-Majid. Oleh sebab itu bila dikatakan kepada seseorang rajulun majid, artinya dia seorang yang pemurah, lagi banyak memberi. Pemurah dan banyak pula memberi. Maka dia dipanggil rajulun majid. Kalau wanita, imra'atun majidah. Wanita yang pemurah lagi suka memberi. Majidah. Sesungguhnya al-majdu dalam bahasa Arab membawa makna al-majdu dalam bahasa Arab membawa makna kasratu awsafil kamal, yaitu memiliki banyak sifat kesempurnaan. Dialah pemurah, dialah baik hati, dialah orang yang pemaaf, dialah orang yang sabar, dia adalah orang yang banyak berbuat kebaikan, dan dalam berbuat kebaikan tak pernah jemu dan tidak pernah berhenti, terus saja berbuat baik kepada orang lain, maka orang itu dipanggil dengan majid. Dia juga membawa makna azamatuha, yaitu keagungannya, wasa'atuha, keluasannya, kasratu af'alil khair. Rajulun majid membawa makna orang tersebut banyak berbuat baik. Mari kita sama-sama menjadi orang yang majid atau majidah. Ustaz berusaha untuk jadi insan seperti ini. Yang dikatakan oleh setengah-setengah para jamaah, Ustaz tak jemu-jemu menyampaikan kebenaran kepada kami. Terima kasih Pak Ustaz, mudah-mudahan sehat selalu. Ustaz tak pernah jemu-jemu. Yes. InsyaAllah itu semua ke arah menuju Al-Majid. Berbuat baik terus-menerus. Walaupun apa yang orang tuduh dan apa yang orang kata, jangan serik, jangan give up. Terus-menerus. Itu satu di antara makna Al-Majid. Kalau wanita, Al-Majidah. Lihat. Macam mana kalau manusia yang punya sifat Al-Majid mendapat sanjungan, semua orang respect, padahal manusia bukanlah makhluk yang sempurna. Macam mana kalau Al-Majid, kata Al-Majid itu disifati untuk Allah Azza wa Jalla. Bayangkan, adapun nama Allah Al-Majid, menurut istilah syarak atau menurut istilah agama, ini dia. Allah Maha Mulia. Tiada kemuliaan di atas kemuliaannya. Yes. Manusia hebat macam mana pun, tetap ada kekurangannya. Silap, salah. Maha luas pemberiannya yang tiada penghujung pemberiannya. Manusia pemurah macam mana pun,
Ada ketikanya dia tidak dapat memberi karena barangkali hartanya habis. Allah tidak. Dan tidak pernah putus selama-lamanya, terus memberi. Malah yang Allah beri bukan hanya kepada orang Islam, tapi juga Allah beri kesehatan, kejayaan pada non-Muslim. Ia bersemayam di atas arasy-Nya, mengatasi segala makhluknya. Allah bersemayam di atas arasy. Di atas arasy tidak ada makhluk lain. Tidak ada makhluk. Semua makhluk semua berada di bawah arasy. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah yang Maha Pengasih bersemayam di atas arasy-Nya. Coba tengok. Ketinggiannya mengatasi segala ketinggian. Maka dialah Allah Al-Majid yang Maha Mulia, yang sebenarnya. Adapun pengakuan hamba-hambanya yang zalim, bahwa diri mereka memiliki kemuliaan. Ini, kalau ada manusia yang berkuasa, yang dihormati oleh rakyat, mengatakan dia adalah orang yang memiliki kemuliaan, maka hal ini hanyalah kedustaan belaka. Tidak ada seorang pun manusia yang mampu menandingi kemuliaan Allah yang Maha Mulia. Apalagi pemimpin tersebut terlibat dengan rasuah. Apakah insan seperti itu perlu dimuliakan? Ada manusia yang memuliakan. Didapati oleh mahkamah bersalah, tapi tetap disokong dan tetap disokong. Dimuliakan salah. Itu suatu pendustaan. Selain itu dialah, yakni Allah, yang mencipta makhluk, menjaga makhluk, menunjuki makhluk dan memberi mereka rezeki. Maha suci Allah. Maha mulia zatnya. Maha mulia sifatnya dan perbuatannya. Okey. Itu dari sudut makna Al-Majid. Ingat selalu, dan Ustaz tidak jemu-jemu untuk mengulangi kata-kata Sayyidina Ali, awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama adalah mengenal Allah. Nah, pagi ini kita ingin mengenal Allah melalui namanya Al-Majid. Lihat nanti, setelah setengah jam kemudian, setelah mendapat penerangan secara detail makna Al-Majid, ada kesan tak pada diri kita? Tergantung sampai di mana konsentrasi kita dalam memahami nama Allah Al-Majid. Itu sebabnya kita sediakan buku. Sebelum belajar, baca dulu, baru faham. Sehingga bila mendapat penjelasan, oh makin mantap. Alhamdulillah. Sungguh banyak daripada jemaah secara personal WhatsApp Ustaz semalam setelah mereka mendapat penerangan tentang makna tadabbur yang Ustaz jelas lebih luas berbanding penjelasan Ustaz sebelumnya tentang tadabbur yang membawa makna penghayatan. Quran tidak cukup hanya diimani dan dibaca. Malah belum cukup walaupun difahami maknanya.
sama ada terjemah harfiah atau terjemah maknawiyah tafsir. Malah belum cukup kalau itu semua diamalkan untuk dirinya sendiri. Andai kata Quran yang dia ketahui tidak disebar-sebarkan, tidak share, tidak diviralkan kepada orang ramai dengan makna dakwah. Yes, itu dia tadabbur. Alhamdulillah. Nah, kembali kepada nama Allah Al-Majid. Pak Ustaz, kalaulah seperti itu makna Al-Majid, di mana letak kehebatan nama Allah Al-Majid itu? Di sini. Ustaz ada tulis 5 kehebatan Al-Majid. Ustaz sebut secara ringkas. Sebab kita ada sesi nanti tanya jawab dan doa insya-Allah pada bahagian akhir. Nama Allah Al-Majid mempunyai kehebatan yang luar biasa. Semua kita tahu makna luar biasa. Sangat istimewa. Pertama sekali, nama ini menunjukkan akan keagungan sifat-sifat Allah. Banyaknya sifat Allah dan luasnya sifat Allah. Kesempurnaannya sehingga tidak ada seorang pun yang dapat menghitung dan mengetahuinya. Jangan dikira ya nama Allah hanya 99. Ada lagi nama-namanya yang lain yang Allah tak beritahu kepada kita. Lihat buku ini 100 halaman pertama. Oleh sebab itu bila Allah Subhanahu Wa Taala sebut tentang sifatnya di dalam Al-Quran, kita hendaklah ambil sepenuhnya. Jangan dirubah-rubah kepada makna lain. Sebab kalau Allah Subhanahu Wa Taala telah katakan dia bersemayam di atas arasy-Nya, lalu kita robah pula. Yang empunya diri menyebut dia ada wajah. Allah yang empunya diri kata dia punya tangan. Allah dia sendiri yang sebut dia bersemayam di atas arasy. Yakini saja sebagaimana yang Allah sebut. Yang pasti wajah Allah, tangan Allah, bersemayamnya Allah tak sama dengan bersemayam wajah dan tangan makhluk. Titik, full stop. Malah jangan tanya bagaimana dia bersemayam. Begitu kefahaman Muhajirin dan Ansar. Begitu kefahaman sahabat-sahabat Nabi, mereka yang hidup 3 kurun pertama. Mereka tidak takwilkan. Dirubah kepada makna lain. Tangan dengan makna kuasa. Wajah dengan makna redha. Bersemayam dengan makna memerintah. Itu menurut pemahaman kita. Apakah sesuai dengan yang Allah maksudkan? Yang lebih selamat, tetapkan sifat-sifat Allah sebagaimana yang Allah sebut. Sebab yang empunya diri tentu lebih tahu. Yang kedua, segala sifat yang terkandung di dalam setiap namanya adalah agung belaka. Dia maha mengetahui dalam pengetahuannya. Dia maha pengasih dan sangat luas dalam kasihnya. Dia maha berkuasa dan tidak pernah lemah dalam kekuasaannya. Itu dia kehebatan Al-Majid. Yang ketiga, sesungguhnya pemberian Allah dan anugerahnya sangat banyak sehingga tak mampu untuk dihitung. Yang dia bagi bukan hanya kepada orang beriman,
Tapi nikmatnya dia juga bagi kepada orang yang durhaka kepadanya. Mana ada duanya, kecuali sifat tersebut hanya milik Allah Azza wa Jalla. Yang keempat, Allah Subhanahu wa taala sangat banyak memuliakan dirinya di dalam Al-Quran. Sangat banyak Allah memuliakan dirinya dalam Al-Quran. Karena dia memang layak untuk mendapat pujian. Bahkan Al-Quran penuh dengan sanjungan tentang dirinya. Sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Afdalud du'a alhamdulillah." Sebaik-baik doa adalah alhamdulillah. Yang kita panggil dengan doa pujian, doa usana. Sehingga Allah Subhanahu wa taala sifati Al-Quran dengan Al-Majid. Antara lain dalam surat Qaf ayat 1, Qaf wal Qur'anil Majid. Demi Al-Quran yang sangat mulia. Begitu juga di dalam surat Al-Buruj ayat 21-22. Bal huwa Qur'anum Majid fi lauhim mahfuz. Bahkan yang didustakan oleh mereka itu adalah Al-Quran yang mulia, yang tersimpan di dalam Lauh Mahfuz. Allahu Akbar. Itu sebabnya kalau Al-Quran sampai disifati dengan Al-Majid, insya Allah manusia yang mau menunaikan kewajibannya terhadap Al-Quran, sebagaimana yang kita sebut, beriman pada Quran, ia adalah kalam Allah. Membaca Quran dengan tajwid yang betul, memahami tafsiran Al-Quran dan tadabbur, mengamalkan isi kandungan Quran dalam kehidupan sehari-hari, lalu disebar-sebarkannya Al-Quran kepada orang lain. Mudah-mudahan dengan berbuat demikian, lelaki tersebut layak dipanggil dengan rajulun majid. Kalau dia seorang muslimah majidah. Al-Quran itu dihayatinya, pasti akan berjaya dunia akhirat dan tidak akan sesat selama-lamanya. Sebab dia bersama Al-Quran senantiasa. Sebab Quran mendapat atau disifati oleh Allah dengan Quranum Majid. Allahu Akbar. Dan terakhir, kehebatan nama Allah Al-Majid. Di antara kehebatan dan kemuliaan Al-Quran, ia tidak mungkin dapat dicabar oleh makhluk jin dan manusia. Tak boleh dicabar. Orang Arab walaupun mereka mahir, fasih dalam syair menyair, bahasa mereka hebat, yang dipanggil dengan pakar syair. Itu sebabnya orang-orang Arab sendiri mengakui kehebatan Nabi Muhammad dalam menyampaikan Quran, dalam berbahasa. Itu sebabnya mereka gelar Muhammad syairun. Cuma karena mereka benci pada Nabi Muhammad, Nabi Muhammad mereka panggil syairun majnun, penyair gila. Ini bermakna mereka iktiraf akan kehebatan bahasa Nabi Muhammad. Karena yang Nabi Muhammad baca itu adalah Al-Quran. Syair menyair Arab jauh lebih hebat daripada pantun memantun di kalangan orang Melayu.
Jauh. Allah Subhanahu wa taala sebut tentang kehebatan Al-Quran Al-Majid ini. Apa kata Allah dalam surat Al-Isra ayat 88? Qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadzal Qur'an la ya'tuna bimithli walau kana ba'dhuhum li ba'din zahira. Katakan olehmu wahai Muhammad kepada mereka yang tak percaya pada Al-Quran. Katakan pada mereka, sesungguhnya jika manusia dan jin berkumpul untuk membuat satu, untuk membuat yang serupa dengan Al-Quran, niscaya mereka tidak akan dapat membuat yang serupa dengan Al-Quran, sekalipun sebahagian mereka menjadi pembantu sebahagian yang lain. Bukan manusia saja, manusia dan jin bersatu untuk membuat yang serupa dengan Al-Quran. Niscaya mereka tidak akan mampu. Nah, Quran yang macam ini sifatnya lalu kita abaikan. Nanti kita akan sebut. Bila seseorang itu mengabaikan Al-Quran, dia akan dapat siksaan yang luar biasa. Di dunia lagi, jiwanya tak akan tenang. Di akhirat, dia dibangkitkan dalam keadaan kedua-dua matanya buta. Macam mana hendak meniti siratal mustaqim? Ekoran daripada tidak memperdulikan Al-Quran, tidak ambil berat terhadap Al-Quran. Nah, dari ayat ini, dapatlah kita ambil beberapa kesimpulan. Katakan, hai Muhammad, sekiranya manusia dan jin bersepakat bekerja sama untuk membuat seperti Al-Quran, mereka tidak akan mampu melakukannya. Apa pengajaran yang dapat kita ambil daripada ayat ini? Pertama, jin dan manusia tidak akan mampu mendatangkan segala bentuk syariat menyamai syariat yang terdapat dalam Al-Quran. Itu tentang hukum hakam, tentang susunan bahasanya pun tak akan mampu. Begitu indah bahasa Al-Quran. Yang kedua, ayat itu menunjukkan kandungannya penuh dengan susunan bahasa yang indah. Fasahah atau kefasihannya sehingga hingga hari kiamat dia tidak boleh dipalsukan. Itu kemuncaknya. Sebagaimana yang Allah sebut dalam ayat 9 surat Al-Hajr, Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran dan kami pula lah yang akan memeliharanya dari segala penyelewengan. Ini satu lagi pengajaran yang dapat kita ambil. Cantik cerita ini. Yaitu cerita yang diceritakan oleh Nafi' bin Harith. Pada suatu hari bertemu dengan Umar ibn Khattab. Umar ibn Khattab pernah menjadikannya sebagai pegawai tinggi di Mekah. Pegawai tinggi di Mekah. Yaitu Nafi' bin Al-Harith. Menunjukkan ini Nafi' ini orang yang hebat. Lalu dia bertanya, karena beliau duduk lama di Mekah sebagai penguasa tertinggi, Nafi' bin Harith. Lalu di zaman Umar bin Khattab, Nafi' ini tanya pada Umar, siapa yang Tuan percayakan untuk menjadi pemimpin di kawasan wadi, yaitu lembah,
Siapa Tuan percaya? Ini pemimpin Mekah ini yang dipercayakan oleh Umar tanya pada Umar. Di suatu kawasan perkampungan di lembah atau wadi di padang pasir itu, Tuan akan angkat sebagai pemimpinnya, leadernya, siapa? Wahai Amirul Mukminin. Umar menjawab, Ibnu Abza. Ibnu Abza. Ditanya lagi oleh Nafi, siapa Ibnu Abza itu, ya Amirul Mukminin? Umar menjawab, dia salah seorang bekas hamba abdi, mantan atau bekas hamba abdi. Ini Ibnu Abza. Umar ditanya lagi, apakah Tuan jadikan ketua wadi dari seorang bekas hamba? Tuan akan jadikan dia sebagai pemimpin? Umar menjawab, aku angkat dia menjadi pemimpin untuk lembah atau wadi tersebut. Karena dia mahir dengan kitabullah. Dia mahir dalam ilmu faraid. Bukankah Nabi kamu sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda? Umar bawa sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis sahih riwayat Imam Muslim. Apa kata Umar? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha yarfa'u bihadzal kitab aqwaman wa yada'u bihi akharin." Rawahu Muslim. Coba dengar baik-baik terjemahannya. Di sini kelebihannya kalau kita punya kitab. Bukan sekedar dengar. Kita dengar, kita tengok. Oh, betul rupanya yang Ustaz cakap. Memiliki kitab Al-Asma'ul Husna penting. Itu sebabnya 2-3 hari ini sungguh banyak orang yang memesan, ada yang sampai 5, ada yang sampai 8 Al-Asma'ul Husna, mungkin untuk dibagi-bagi pada saudara maranya. Apa kata Nabi? Ini untuk memantapkan lagi, bukan hanya dengar, tapi kita tengok sendiri hadis. Apa kata Nabi? Sesungguhnya Allah meninggikan suatu kaum dengan kitab ini. Dan Allah Subhanahu wa taala merendahkan juga dengan kitab ini. Apa maknanya? Walaupun Abu Abza tadi seorang mantan hamba abdi, tapi karena dia mahir dengan Al-Quran, dekat dengan Al-Quran, tadabbur Al-Quran, sehingga derajatnya tinggi dan layak untuk menjadi pemimpin. Nah, pada masa yang sama, Allah juga akan merendahkan manusia berdasarkan ayat ini. Berdasarkan Al-Quran. Bukankah ketika itu sungguh banyak orang-orang yang bangsawan dan orang-orang yang hebat berada di Mekah? Banyak. Mengapa hamba abdi yang diangkat? Karena dia mahir dengan Al-Quran. Pengajaran yang dapat dia ambil dari hadis di atas, sesungguhnya Allah meninggikan derajat mantan hamba di atas, yaitu Ibnu Abza, disebabkan hafazan dan ilmunya tentang Al-Quran mengatasi kedudukan dan derajat penduduk Mekah lainnya, padahal mereka adalah golongan bangsawan. Mereka orang hebat belaka. Orang yang punya status, kedudukan, orang yang punya harta, tak diangkat oleh Umar. Walaupun mereka dari kalangan orang bangsawan. Oleh sebab itu kita janganlah terlalu bangga
dengan gelaran-gelaran yang kita miliki. Datuk ke, Datuk Seri ke, Puan Seri ke, Tun ke. Ada gelaran raja di depannya ke, Wan ke, Tengku ke, Tuanku ke, Syarifah ke, Sayyid ke. Bukan itu yang menentukan kemuliaan seseorang di sisi Allah. Berdasarkan hadis tadi, kedudukan seseorang di sisi Allah sangat tergantung sampai di mana kedekatannya dengan Al-Quran. Kedekatan dengan makna. Dia beriman, dia baca, dia tafsir, dia tadabbur, dia amalkan, dia sebar-sebarkan. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan ini. Belajar. Dan belajar terus tafsir Al-Quran. InsyaAllah jangan lupa ya, minggu hadapan kita sudah akan masuk ke juzuk yang keempat. Bagi yang belum memiliki, perlu segera dicari kitabnya melalui Shopee. Tafsir Al-Furqan juz yang keempat. Pengajaran yang kedua, demikian juga kedudukan insan di akhirat nanti. Sesiapa yang mengambil Al-Quran sebagai panduan hidupnya dan mengamal kandungannya, mereka akan hidup bahagia. Sedangkan orang yang memalingkan dirinya dari Al-Quran, tak ambil peduli, mereka akan susah di dunia dan di akhirat. Ustaz dah bahas topik ini beberapa hari yang lalu. Akibat berpaling daripada ayat-ayat Allah. Akibat berpaling dari peringatan-peringatan Allah. Ini ayatnya. Surat Taha ayat 124 hingga 126. Ustaz bacakan saja. Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan danka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Siapa yang berpaling daripada ayat-ayatku, daripada peringatan-peringatanku, maknanya siapa yang berpaling dari Al-Quran, maka baginya kehidupan yang sempit. Dan pada hari kiamat nanti dia akan dibangkitkan dalam keadaan buta. Lalu sambungan ayat. Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Oh Tuhan, mengapa engkau bangkit aku dalam keadaan buta, sedangkan dulu aku celik, dapat melihat di dunia. Coba dengar apa jawaban Allah. Qala kadzalik atatka ayatuna fanasitaha wa kadzalikal yauma tunsa. Demikianlah adanya. Bukankah telah datang kepadaku? Bukankah telah datang kepadamu ayat-ayatku ketika di dunia dulu, yakni Quran? Kamu tak pedulikan, tak mau hirau. Nah sekarang gilirannya untuk aku tidak menghiraukan kamu pula. Padan muka. Rasain olehmu. Ini yang dalam ilmu akidah dipanggil dengan al-jaza' min jinsil amal. Pembalasan di akhirat senantiasa setimpal dengan amal seseorang ketika di dunia. Ketika di dunia dia dekatkan dirinya dengan Al-Quran. Ketika di dunia dia belajar tafsir Al-Quran. Dia fahami maknanya. Dia coba amalkan dan sebar-sebarkan. Itu maknanya dia ambil berat. Sebagai balasan di akhirat nanti, Allah akan ambil berat terhadap dia. Allah akan bantu dia. Demikian sebaliknya. Andai kata Al-Quran tak dihiraukan, awak akan mendapat balasan yang sama. Allah pun tidak akan menghiraukan awak nanti di akhirat.
Oleh sebab itu, amalkan bidaran orang tua-tua. Berakit-rakit ke hulu. Berenang-renang ke tepian. Bersakit-sakit dahulu. Bersenang-senang kemudian. Memanglah kita perlu beli bukunya. Kita perlu fokus, konsentrasi, mendengar penjelasannya. Ini bersakit-sakit dahulu. Bukan susah pun sebenarnya kalau mau. Tapi yang jelas kita nanti akan bersenang-senang di akhirat. Kita bermohon pada Allah, mudah-mudahan Allah permudahkan untuk kita mendekatkan diri dengan Al-Quranul Karim. Okey. Banyak sebenarnya pembahasan tentang bagaimana kalau kita bahas fadilat Al-Quran Al-Majid. Kita boleh lihat kelebihan surat Al-Fatihah. Allah Subhanahu Wa Taala jadikan Al-Fatihah itu sebagai surah setengah untuk Allah dan setengah untuk hamba. Begitu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sila baca. Demikian juga Al-Quran Al-Majid punya kelebihan bila berkaitan dengan majlis ilmu. Allah Subhanahu wa taala mempunyai malaikat-malaikat yang berterbangan di atas muka bumi mencari kawasan mana ada majlis ilmu. Bila ada sebahagian malaikat mengetahui di kawasan itu ada majlis ilmu, maka malaikat akan memanggil rakan-rakannya malaikat yang lain untuk sama-sama turun sambil mengembangkan sayap mereka untuk menaungi orang-orang yang berada di dalam majlis ilmu. Lalu Allah Subhanahu wa taala berkata, apa yang orang-orang dalam majlis ilmu itu sebut? Malaikat menjawab, mereka bertasbih memuji, mensucikan engkau dari segala kekurangan. Mereka memujimu, mereka bertakbir kepadamu. Mereka juga yumaddidun, memuliakan engkau, dari kata Al-Majid. Lalu Allah Subhanahu wa taala bertanya, dan Allah Maha mengetahui. Tapi pertanyaan Allah ini membawa makna. Fa kaifa law ra'auni? Mereka buat begitu padahal mereka tidak tengok aku. Mereka baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Memuliakan aku, memuji aku. Padahal mereka tidak melihat aku. Bagaimana ya, wahai malaikat, sekiranya mereka umat manusia yang hadir di majlis ilmu itu dapat melihat aku? Lalu malaikat menjawab, "Lau ra'auka kanu ashadda laka ibadatan." Kalaulah mereka itu dapat melihat engkau ya Allah di dunia, tentu mereka akan lebih-lebih lagi memperbanyak ibadat mereka kepadamu. Wa ashaddu laka tamjidan, lagilah mereka itu akan mengulang-ulangi perkataan Al-Majid, memuliakan engkau. Wa aktsara laka tasbihan, mereka akan lebih banyak lagi kalau mereka dapat melihat engkau untuk bertasbih, membaca subhanallah. Kemudian apa jawab Allah setelah mendapat jawaban malaikat? Dengar baik-baik, hei para malaikat. Fa'ushhidukum anni qad ghafartu lahum. Kalaulah dah macam itu keadaan mereka di muka bumi,
memuji aku, menyanjung aku, membesarkan aku, padahal mereka tidak lihat aku. Dengar, wahai para malaikat, aku mempersaksikan ke atas diriku, kata Allah, bahwa aku telah ampunkan dosa-dosa mereka. Dosa siapa? Dosa orang yang menghadiri majlis ilmu. Mudah-mudahan majlis ilmu yang kita sedang dengar ini termasuk dalam majlis ilmu yang dimaksudkan. Sebab kita sedang menceritakan tentang sifat-sifat Allah, nama-nama Allah, kehebatan Allah. Kemudian malaikat ada yang menjawab, setahu kami, ya Allah, ada di kalangan mereka yang hadir ke majlis ilmu itu yang hajatnya bukan menuntut ilmu, cuma ada hajat yang lain. Apakah mereka juga mendapat ganjaran yang sama? Jawab Allah, humul julasa la yashqa jalisuhum. Lalu Allah Subhanahu wa taala menjawab, dia juga berhak mendapat ampunanku sebab dia tidak merasa letih atau jemu untuk duduk bersama mereka. Hadis riwayat Imam Bukhari, Imam Ahmad dan Tirmizi. Hadis ini selalu disebut tentang fadilat menghadirkan diri dalam majlis ilmu. Ustaz buat contoh. Jam 10 tadi kita sampai ke rumah seorang kawan. Ada hajat. Lalu kawan pun ajak, jam 10 ni saya ada kelas online. Boleh tak duduk sama-sama kita dengar dulu? Okey. Padahal tujuannya datang itu bukan untuk dengar kelas online. Karena ada hajat. Cuma tuan rumah minta, boleh tak kita nanti bincang setelah selesai 1 jam saja. Okey. Nah, ini di antara contoh orang yang hadir ke dalam majlis ilmu bukan tujuannya untuk mendengar majlis ilmu, tapi karena ada hajat. Tapi dia duduk bersama. Allah kata, dia juga layak mendapat ampunan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Begitu hebat. Itu sebabnya Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu menyebut, majlis ilmu adalah taman-taman syurga di atas muka bumi. Sabda baginda, "Idza marartum bi raudhah min riyadil jannah farta'u." Bila kamu melewati atau melalui taman-taman syurga di atas muka bumi, masuklah kamu ke dalam taman-taman syurga itu. Lalu Nabi ditanya, apa yang Tuhan maksudkan dengan taman-taman syurga? Nabi jawab, majalisal ilmi, majlis ilmu. Itu sebabnya kata Nabi di dalam hadis yang lain, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Siapa bersungguh-sungguh pergi ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Allahu Akbar. Nah, kita langsung saja kepada bahagian yang terakhir, yaitu kesan beriman kepada nama Allah Al-Majid. Ustaz simpulkan ada 3. Keimanan yang mendalam seseorang terhadap nama Allah Al-Majid akan memberi kesan positif pada diri hamba tersebut. Pertama, manusia tersebut akan berusaha sekuat tenaganya untuk mengagungkan Allah melalui jalan atau cara apapun yang disyariatkan untuk mendapat keredaan Allah. Dia akan berusaha untuk mendekatkan diri kepada Allah. Bangun jam 4 atau 4:30 pagi.
tahajud, witir, baca Quran, doa, salat subuh awal waktu, berjamaah. Setelah itu berwirid. Kemudian sebelum ikut kelas jam 10, kelas online, sarapan sekedarnya. Orang yang betul-betul memahami nama Allah Al-Majid, dia akan senantiasa berusaha untuk mendekatkan dirinya kepada Allah Al-Majid, yang maha terpuji lagi maha pengasih, yang maha pemurah. Sebagaimana Al-Majid yang kita jelaskan tadi. Yang kedua, dia akan senantiasa memuji Allah dengan mengeluarkan Al-Kalimut Tayyib. Al-Kalimut Tayyib maknanya kata-kata yang elok-elok, seperti zikir-zikir yang datang dari Nabi. Seperti yang Ustaz tuliskan dalam wirid Rasulullah pagi petang. Di dalam kitab Munajat Rasulullah, Munajat Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dalam kitab koleksi dan zikir, semuanya ada referensinya. Datang dari Nabi. Dia akan memuji. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Dia akan senantiasa buat begitu. Sesuai dengan sabda Nabi. Jangan hendaknya bibirmu kering daripada zikrullah. Senantiasa menyebut nama Allah. Dan yang ketiga terakhir, dia akan memuliakan apa saja yang dimuliakan oleh Allah. Allah muliakan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad dia muliakan. Nabi Muhammad dia jadikan sebagai contoh. Allah muliakan Al-Quran, dimuliakannya Al-Quran. Bukan sekedar baca dan dipeluk, dicium, letak di atas. Itu bukan suatu kemestian. Semua kita tahu kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran. Kemuncaknya adalah tadabbur. Imani dulu. Baca dengan baik makhrajnya, tajwidnya. Fahami tafsirannya. Amalkan untuk diri. Sebar-sebarkan. Dengan kata lain, Al-Quran perlu dihayati. Hayati maknanya dalam hidup ini, jadikan Quran sebagai pedoman. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dengan mengimaninya, membacanya, tadabburnya, dan mengamalkannya, Allah telah berfirman, Qaf wal Qur'anil Majid. Qaf, demi Al-Quran yang sangat mulia. Al-Majid diartikan dengan sangat mulia. Mudah-mudahan pembahasan nama Allah Al-Majid secara ringkas dapat kita fahami. Dan andai kata belum faham, dengar balik dalam YouTube. Dan Ustaz sangat gembira dapat WhatsApp dari beberapa jemaah yang mengatakan, Ustaz sudah mendengar, saya dengar lagi YouTube. Kadang-kadang bukan hanya sekali, sampai 2-3 kali saya ulang. Ustaz jawab, dah betul lah itu. Orang tua-tua pun selalu sebut. Lancar kaji karena diulang. Lancar kaji jadi dengan diulang. Bila diulang berkali-kali, dan itu sesuai dengan kehendak Al-Quran. Itu sebabnya dalam surat Al-Alaq, Iqra disebut beberapa kali. Kata ulama tafsir, ini memberi isyarat. Pengulangan demi pengulangan itu membuat
ingatan kita semakin mantap. Apalagi bagi golongan lansia, golongan lanjut usia. Pengulangan itu sangat mustahab. Okey, kita teruskan dengan sesi yang kedua, yaitu menjawab beberapa pertanyaan. Pak Ustaz, apakah Nabi Khidir itu nabi atau wali? Apakah Khidir itu masih hidup? Okey. Hadirin dan hadirat, Nabi Khidir yang ceritanya terdapat dalam Al-Quran, surat Al-Kahfi. Kita belum sampai lagi ketika menafsirkan surah Al-Kahfi tentang kisah Khidir. Nanti insya-Allah kita akan jumpa. Tapi untuk sementara, Ustaz ingin jelaskan sedikit. Khidir berasal dari perkataan Al-Khadra, yaitu hijau. Itu sebabnya bahasa Arab kalau abiyad itu putih, aswad itu hitam, asfar itu kuning, ahmar itu merah, akhdar itu hijau. Itu sebabnya khadrawat itu adalah vegetables, sayur mayur. Biasanya kan sayur mayur hijau. Mengapa Khidir dinamakan Khidir? Yaitu dari perkataan hijau. Ada yang mengatakan Nabi Khidir ini apabila duduk di mana-mana kawasan itu jadi hijau tempat dia duduk. Kawasan itu akan jadi hijau colornya kalau beliau itu duduk. Itu asal usulnya. Yang kedua, Khidir ini nabi atau wali? Para ulama berbeza pendapat. Ada yang mengatakan beliau adalah wali Allah, bukan nabi. Pendapat yang kedua mengatakan beliau adalah nabi. Yang mengatakan beliau itu wali, alasan mereka, semua nabi yang Allah sebut dalam Al-Quran, Allah sebut beliau itu nabi. Sebagaimana kata-kata atau firman Allah tentang Idris yang kita sebut semalam. Cuma ada satu perkara yang Ustaz lupa tidak sebut tentang Idris. Yang Allah Subhanahu wa taala sebut kana siddiqan nabiyya. Idris itu adalah orang yang membenarkan, siddiq, nabiyya. Beliau juga adalah seorang nabi. Disebut Idris itu nabi. Cuma sebagai tambahan supaya para jemaah sekalian berminat dengan majlis ilmu, belajar dan belajar. Idris dia ambil dari kata darasa, belajar. Idris orang yang sangat suka belajar, orang yang sangat suka menambah ilmu. Belajar. Darson dalam bahasa Arab itu lesson. Tadris, mengajar. Mudarris, guru atau orang yang mengajar. Idris, orang yang sangat suka belajar. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa sekalian, semua kita mudah-mudahan dapat mengikuti jejak langkah Nabi Idris yang sangat istimewa sehingga Allah angkat kedudukan beliau ke tempat yang sangat istimewa. Idris dari kata dars, yaitu orang yang suka belajar. Baik, kembali kepada Khidir.
yang mengatakan Khidir itu adalah wali, karena tidak pernah sekalipun Allah menyebut dalam Al-Quran Khidir itu nabi. Itu sebabnya kata mereka beliau adalah wali Allah. Sedangkan yang mengatakan bahwa Khidir itu adalah nabi, karena Khidir sendiri yang mengatakan ketika ditanya beberapa pertanyaan oleh Nabi Musa, mengapa engkau bocorkan perahu nelayan miskin? Mengapa engkau bunuh anak kecil yang tak berdosa? Mengapa engkau tegakkan dinding rumah anak yatim itu, sedangkan penduduk negeri ini enggan menerima kita sebagai tetamu dan enggan memberi kita makan? Nabi Khidir lalu jawab, semuanya karena Allah yang beritahu kepadaku. Allamani, Allah telah beri aku ilmu. Dari situ ulama mengambil kesimpulan bahwa Khidir adalah nabi. Dan inilah pendapat yang lebih kuat. Khidir itu adalah nabi, bukan setakat wali. Wali maknanya orang yang dekat dengan Allah. Tapi Khidir dengan alasan beliau menjawab kepada Musa, apa yang aku lakukan itu karena Allah yang beritahu pada aku. Bermakna Nabi Khidir menerima wahyu. Nah, pertanyaan terakhir tentang soalan pertama, apakah Khidir masih hidup? Memang terdapat di kalangan masyarakat Islam mendakwa bahwa Khidir masih hidup. Tapi pendapat itu tidak ada asas sama sekali. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah membuat kenyataan, tidak ada orang yang pernah hidup 100 tahun yang lalu hari ini masih hidup. Sabda Nabi. Hadis sahih. Nah, kita telah ditinggalkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada 10 Hijriah. 10 Hijrah baginda wafat. Setelah 10 tahun berada di Madinah. Hari ini 1444. Bermakna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah tinggalkan kita bukan 100, 200, 300. Sudah 1434 tahun. 1433. 1434. 1444 kurang 10. Lagilah tak akan wujud manusia yang hidup lagi. Yang kedua, alasannya, ketika dalam perang Badar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdoa. Ingat, perang Badar adalah perang pertama dalam Islam. Pihak Nabi Muhammad hanya 300 orang lebih melawan orang kafir dengan persenjataan, perlengkapan yang lengkap, senjata yang lengkap, 1000 orang lebih. Maknanya 3 kali ganda berhadapan dengan kafir musyrikin Mekah. Sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdoa dalam perang Badar, ya Allah, bantulah kami. Menangkanlah kami dalam melawan orang-orang kafir musyrikin Mekah. Walaupun jumlah mereka jauh lebih besar. Ini poin penting. Apa kata Nabi? Sekiranya, ya Allah, Engkau tidak menangkan kami dalam perang pertama ini, niscaya tidak akan ada lagi manusia yang akan beribadat kepadamu. Pertama, tak pernah ada riwayat mengatakan Nabi Khidir join
dengan rombongan sahabat-sahabat Nabi dalam perang Badar. Khidir manusia. Khidir bukan malaikat, Khidir bukan jin, manusia. Tak ada riwayat. Yang kedua, anda kata Khidir itu masih hidup. Akan bercanggahlah apa yang Nabi ucap. Sekiranya kami ini tumpas, kalah, saya tidak akan ada lagi manusia yang akan beribadat kepadamu. Menunjukkan Khidir memang sudah tidak wujud lagi. Oleh sebab itu, kalau ada jemaah haji atau umrah yang balik mendakwa, oh saya jumpa Nabi Khidir di Mekah, tawaf bersama-sama Nabi Khidir, semuanya itu dusta. Semua itu pembohong. Jadi ringkasnya, Nabi Khidir sudah tidak ada lagi. Zaman beliau telah berlalu. Apalagi beliau sezaman dengan Nabi Musa. Nabi Khidir jumpa Nabi Musa. Nabi Musa jaraknya dengan Nabi Isa saja antara dua Imran 1800 tahun. Itu dari Musa Imran pertama dengan Isa Imran kedua. 1800 tahun. Dari Nabi Isa pula Imran kedua kepada Nabi Muhammad 600 tahun. Itu sebabnya perbezaan tahun Masehi dengan tahun Hijrah sekitar 600 tahun. 2000 tahun lebih dengan 1400 kan 600 tahun. Nah, kalau Nabi Khidir masih hidup, berapa agaknya umur beliau? Allahu Akbar. Tambah 1800 tahun dengan 600, 2400 tahun. Ini semua hujah-hujah. Dan hujah ini pernah Ustaz masukkan di dalam salah satu mingguan. Ustaz lupa namanya mingguan itu. Sebab dalam mingguan itu, ini cerita lama, 1900 tahun yang lalu. Lebih kurang 30 tahun lebih. Ustaz masukkan, kirim kepada mingguan tersebut. Sebab mingguan tersebut menyebut ada satu orang dari negeri Anu balik dari Mekah mendakwa dia jumpa Nabi Khidir. Lalu Ustaz masukkan tulisan Ustaz. Dakwaan bahwa Khidir masih hidup adalah suatu pendustaan. Tapi yang kita sayangkan, tulisan Ustaz tidak dimasukkan. Begitulah biasanya tabiat mana-mana mingguan. Yang penting ada cerita sensasi. Cerita itu benar ke tak benarkan, bukan mereka kisah. Baik, itu soalan terhadap pertanyaan yang pertama. Yang kedua, Pak Ustaz, saya bercadang akan ambil pembantu maid lelaki bagi menjaga suami saya sebab suami saya lemah untuk berjalan sendiri. Okey. Jadi puan ini akan cari pembantu bukan wanita tapi laki-laki untuk membantu suaminya yang sudah lemah, sukar berjalan sendiri. Perlu dibimbing. Tentu yang paling tepat adalah juga lelaki. Kemuskilan saya tentang aurat. Ini muskilnya tentang aurat, bukan tentang pengambilan maid lelaki. Bila di rumah, bila sedang memasak contohnya, mungkin lengan tangan tidak ditutup. Tidak ditutup sepenuhnya. Begitu juga bahagian-bahagian lain yang barangkali leher, walaupun pakai scarf. Tidak tutup aurat sepenuhnya.
Adakah masih perlu pastikan aurat ditutup sepenuhnya? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, bila pembantu lelaki itu bukan mahram, bukan anak saudara, bukan uncle, bukan anak, itu semuanya mahram yang kita tak boleh kahwin. Puan yang mempunyai pembantu lelaki tersebut, yang membantu suami puan, tetap dia bukan mahram walaupun statusnya pembantu. Puan mesti jaga aurat puan sepenuhnya. Ustaz tak berani untuk memberi fatwa yang bercanggah dengan apa yang telah ditetapkan oleh Allah dalam Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang namanya bukan mahram, iaitu orang yang boleh antara kita dengan dia kahwin, aurat mesti ditutup. Walaupun ketika itu berada di dalam rumah, sebab dia bukan mahram. Itu pandangan Ustaz. Wallahu a'lam. Dan terakhir pertanyaannya, Pak Ustaz, ada 2 hadis saya ingin kesahihannya. Syurga adalah haram untuk pemimpin yang mati dalam keadaan menipu rakyatnya. Rasulullah bersabda, barang siapa yang dibebankan oleh Allah untuk memimpin rakyatnya, lalu dia mati dalam keadaan menipu rakyat, niscaya Allah akan mengharamkan ke atasnya syurga. Istilah Allah mengharamkan ke atasnya syurga, maknanya perbuatan itu adalah termasuk dosa besar. Di sini disebut hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Kalau hadis itu benar-benar memang riwayat Bukhari dan Muslim, hadis yang sahih. Sungguh banyak hadis-hadis yang menyokong hadis ini. Antara lain firman sabda Nabi, ada 7 golongan yang akan mendapat naungan daripada Allah. Pertama sekali disebut imamun adil, pemimpin yang adil. Ini bermakna pemimpin yang menipu, dia tidak dapat perlindungan daripada Allah. Dari 7 golongan yang mendapat keistimewaan itu, pemimpin yang adil disebut lebih dahulu. Ini menunjukkan kehebatan atau kedudukan orang-orang yang menjadi pemimpin yang adil. Adil maknanya meletakkan sesuatu pada tempatnya. Satu lagi hadis. Asyaddun nasi azaban yaumal qiyamah imamun jair. Maknanya, orang yang paling dahsyat siksaannya pada hari kiamat adalah pemimpin yang curang, pemimpin yang zalim. Zalim maknanya tidak meletakkan sesuatu pada tempatnya. Rakyat yang sepatutnya dibela, tetapi sebaliknya rakyat dirugikan. Duit rakyat dipergunakan sesuka hati. Itu imamun jair. Hadis riwayat Tabrani dari Abdullah bin Mas'ud. Hadis yang kedua ini pula para ulama berbeza pendapat. Setengah ulama mengatakan derajatnya hasan, tak sampai derajat sahih. Dan Syekh Nasruddin Albani pula berpendapat hadis itu dhaif. Hadis itu dhaif. Manusia yang paling berat siksaan yang dia akan terima di akhirat adalah pemimpin yang curang. Walaupun maknanya kita dapat fahami pemimpin yang curang itu sangat berbahaya, tapi dari sudut derajat hadis ada yang mengatakan hasan, di bawah daripada sahih.
ada pula yang berpendapat dhaif atau lemah. Hadirin dan hadirat, ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Mudah-mudahan ada faedahnya. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, perbaikilah agama kami sebab dialah yang akan mengatur segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami sebab padanya kami menjalani kehidupan. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami sebab padanya semua kami akan menuju. Ya Allah, jadikanlah sisa hidup kami ini sebagai tanda pertambahan amal-amal saleh kami. Dan jadikanlah kematian kami kelak sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Ya Allah, pada hari ini kami telah belajar tentang nama-Mu Al-Majid, yang mempunyai makna yang luar biasa, hebatnya. Selain Engkau Maha Pemurah, dan kemurahan-Mu tidak pernah berakhir. Engkau Maha Tinggi, ketinggian-Mu tidak ada yang boleh mengatasi. Engkau telah sifati Al-Quran 2 kali dengan Majid. Oleh sebab itu, Nabi-Mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang mendekatkan dirinya dengan Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala akan muliakannya, dan Allah Subhanahu wa taala, Engkau ya Allah, juga akan merendahkan siapa yang tidak peduli terhadap Al-Quran. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Oleh sebab itu, berilah kami kekuatan ya Allah untuk senantiasa mempelajari Al-Quran, tajwidnya, tafsirannya, tadabburnya, sehingga kami dapat menghayati Al-Quran dalam kehidupan kami birahmatika ya arhamar rahimin, sehingga kami layak mendapat husnul khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sebelum